Махаббат деген қарапайым сезім. Сіз сүйіп көрген бе едіңіз? Айтыңызшы. Сүйем. Бірақ оған керегі төзім. Сүймей өмір сүргеннен гөрі бір сүйіп отына күйген артық. Мүмкін мен сенсіз өмір сүре алмаймын. Сүргенге қалай, апхай? Одан әлі ешкім өлген емес. Солай ғой. Демалыс күндері 7-де. Қазіргі заманның ең үздік үнді фильмдері. Ғашық жүректер. Гаджини.